bir klientim vardı, iş adamı geldi. Bän ona adadım, ani dedim, bu işi yapacez, kahırlanma. Dedim, bän bilerim. Da artık adam ödedi, çekettik işi. Da pek çok iş, pek çok evraklar çıktı, ani bän hiç bilmäzdim, ani onnar orada. Bän annadım, ani yapamayacez. Ama artık adadım, artık ölä oldu, ani geeri yol yok. Hem dä bu taa çok reputaţiya tarafından. A reputaţiya hem paalı. Hem paalı. O adamın suratı, bizdä gagauzlukta da bu var. Tükürdün, yalama, söledin mi, olsun ölä. Artık bän deerim, burada nasıl çözecäm, bilmeerim. Bilmeerim, nasıl çözecäm. Girdim bir stresa. Da bölä bir fikir, genä dä biz te okuyarkan Allahın lafını, o işleer. Allahın lafı işleer. Bän ne isteerim sölemää, ani etişsin sora da. Etişer sonundan. Sän annamêêrsın, o gelmiş, neredän sana o fikir. Da bän te aklımca deerim. Bän dua ederim Allaha da, te ne lääzım olsun, ne ko olsun. Allahım, senin elindä. Lääzımsa burada bir soruş, deyni çözä biläsin, göster bana. Yoksa artık te ne olacek, ya onu da kabledecäm. İlya, yarın sabaalän kalkêrım. Biz bu soruyu çözdük. Hem şaşılacek. Şaşılacek. Hem bendä ölä var, sıkça o, deyni var bu işlär olêr. Var ölä situaţiyalar, neredä Allah bizi dener, neredä sän kendin orada yapamayacan. Sän sor, te ne zaman lääzım, utanma sormaa yardım. Yaradıcıdan, osa kardaşından utanma. Sän açan biraz kırılêrsın içindän dä sorêrsın, biraz canın yımışêr, o kadar da suuk diilsin.